Þannig sestu við okkur Helgi Hrafn Gunnarsson, fyrirverandi þingmaður Pírata. Þetta velkomin í kjarnan. Takk. Þú ert svona mörguleiti holdgerfingur þeirra breytinga sem hafa orðið í íslensku stjórnmálum. Með tagl, gengur ekki í jakkafötum, svona, með allt öðru sér orðræðu en tíðkaðist í stjórnmálum og svona kannski ekki síðasti síst ákvast upp á eigi spýtur að stíga út af hennu pólitíska sviði sem verður að teljast óvenjulegt í íslensku stjórnmálum. Hvað það svona þínu mati sem hefur breyst fyrst og síðast í stjórnmálum á undanförnum árum? Á undanförnum árum? Það sem að mér hefur fundist vera svona stóra atriðið er auðvitað hrunið og eftirmálar þess. Og ég verið að pæla þessu sérstaklega upp á síðkasti núna þegar ég komin af þingi og svolítið upplifa lífið aftur sem bara svona óbreyttur borgari að sko ég á því að hrunið hafi valdið samfélaginu áfalli. Áfalli sem það kunni ekki alveg að meðhöndla. Og þú veist, núna í umræðinu rosalega mikið svona geðheilsu sem eru ofboðslega þarft og komin tími til og mjög holt. En hins vegar þá höfum við ekki kannski farið mjög mikið út í það hvernig á samfélagi bregðast við áfalli eins og því sem átti sér stað 2008. Það var svo mikið hrun. Þetta var ekki bara það að lánin hækkuðu. Sko. Þetta var hrun í alls konar viðhorfum. Og trausti til allra stofnana. Við sjáum þetta ennþá í trausti til stofnana. Bankakerfi eru þá með 14% traust, við erum með fjármálaeftirliti með 19% traust, við erum með alþingi ennþá bara með 22% eitthvað slíkt. Það er ekki lagast og farið heillega frekar niður á við heldur niður. Já, og ég held að ástæðan fyrir því sé svo að það er ekki alveg búið að gera upp hvað það var sem fór úrskeiðis. Og það er ekki, veist, og eins og alþingi hefur í grundvallaratriðum breyst mjög lítið, þótt að það hafi orðið rosalega mikil nýliðun sem er mikilvægt og gott, þú veist, undir þessum kringumstæðum, að þá samt sem aður er þetta áfram saman stofnunum og fólk skynjar þetta. Fólk veit að bankar halda áfram að vera bankar og alþingi heldur áfram að vera alþingi. Og það hefur ekki átt sér staðan eitt svona uppgjör. Þannig ég held að þessi svona, já, það sem ég vil meina, sé ákveðin áfalls einkenni, þau halda áfram meðan það tilfellið. En heldurðu þá, ert þú með einhverjar hugmyndir það hvernig væri hægt að takast á við þessi áföll? Mér þurfum við bara einfaldlega einmitt að umbylta bankakerfinu, þurfum við að breyta alþingi, eru það svörin? Það ýmislegt sem þarf að breyta, sko, en ég meina, ég held að við þurfum að gera það óháð hruninu 2008 í sjálfu sér. Eins og ég sé það verkefni, þá finnst mér í raun og veru ákveðin óþarf að setja það sérstaklega í samhengi við hrunið. Hrunið var einkenni þegar allt kemur til alls. Eða svona afleiðing af einhverju fyrirkomulagi sem að var gallað fyrir hrun líka, þú veist, þegar allt var í góð og er ennþá gallað þótt að núna sé efnahagurinn og blúsandi upplið og eitthvað svona. En hérna, ég skal segja bara, er ekki nógu vel að mér í sálfræði til þess að takast á samfélagslega áfallahjálp, en svona, ég held að bara, það er alltaf góð byrjun á því að byrja að tala eins bara svolítið opinskátt það, þú veist, þegar orðræðan einkennist af bara alveg ofboðslega mikilli reiði að þá óttast ég að það stífli umræðu. Það gerir það erfiðara að koma á breytingum sem þarf að koma á. Ég er mestur á að gera því akkur núna, sko. Þú varst á þingi í þó nokkur ár og varst að horfa kannski innan frá út á við. Núna ertu fyrir utan að horfa inn á við. Já, sem er mjög fróðlegt þegar maður hefur verið að minni, sko. Og hérna, hvernig er það að upplifa þetta svona aftur núna sem áhorfandi eftir að gengi í gegnum þessa reynslu? Sérðu fleiri veikleika? Er eitthvað sem þú kannski varst ekki með jafn mikið skimbráð og meðan þú varst ennþá þáttakandi sem þú sérð skýrara núna? Það er nú alltaf að gerast, sko. Spurum aftur eftir ár. En hérna, það er ofboðslega, það er eitt svolítið gaman við það. Það er að maður hafandi verið þarna inni og þekkjandi ferlana og nefndinar og allt þetta dót er að maður hefur rosalega greiðan aðgang að upplýsingum. Þú veist, ef ég les eitthvað í fréttum og eitthvað svona virkar á mig öfugt, það er bara einhver miskilningur, það er eitthvað þarna sem er ekki alveg að koma rétt fram. Þá er ég ekki neinum vandrað með að finna gögn, finna ræður, veist, finna uppruna, sögulegt samhengi og alls konar svona. Það er í raun og veru svona, þegar allt kemur til alls, þá finnst mér það að vera það sem að þingmennskan er svona mest gefið mér í lífinu, er að eða maður lærir að nálgast þetta. Já, og kanta á heimasíðu. Kanta á heimasíðu, kanta á heimasíðu. Einmitt. En hérna, kannski í framhald af þessu, einmitt, að því þú ert svona fyrir utan núna og það eru náttúrulega mikla breytingar enn og ný í hérna, síðustu kosningum. Mm-hmm. Hvernig horfir staðan núna við þér?
inn á alþingi í stjórnmálanum. Þessi nýja ríkisstjórn, þessi bara einhvern veginn þróunin sem og kannski líka þess að stjórnarmyndunum við erum sem áttu sér stað já. Og svona sá farsi sem var í kringum það allt mjög flókið, já. Já sko, ég nú annarlegur talsmaður minnihlutastjórna og ég vil að ríkisstjórnin séu veikar þannig að ég vil að alþingi sé sterkt núna staðan svolítið skrítin að því leiti að þetta sko ríkisstjórn með hvað hálfsmanns meirihluta eða einsmanns meirihluta og ofboðslega veik þannig að hún í raun og veru hefur ýmis einkenni minnihlutastjórnar að því leiti að hún getur ekki bara fara og setja rammaáætlun í uppnám og þú veist bara haga sig eins og hún sýnist eins og senasta ríkisstjórn gerði hún hagaði sig bara eins og hún sýndist með öllu tilheyrandi leiðindum en hérna hún rosalega veik og rosalega margir flokkar þú veist þetta þrír flokkar í ríkisstjórn og fjórir í andstöðu þá og tölur stjórnarandstaða innan til dæmis sjálfstæðisflokksins sem kannski óvenjulegt að margir þingmenn þar sem hafa verið með alveg endalaust vesen það sem hafa verið. Já. Það sem ég hef áhyggjur af núna það að þetta ástand leiði af sér eitthvað svona svona andvaraleysi eins og var fyrir hrun að sem sé að það verði bara það rólegt í raun og veru í kringum þetta að fólk sjá ekki hættumerkin og treysti sér ekki til að bregðast við þeim. Ég svona ákveðnar áhyggjur af því, en ég held að í grunninn þá sé það gott að ríkisstjórnir séu háðar því að það sannfæri þingið. Mér finnst það í grundvallaratriðum gott. Það ekki alveg galla laust, en held að sé vissulega betra heldur en hinn kosturinn, sko. En ég meina þetta er allt saman, held ég líka einkenni hraðra samfélagsbreytinga í kjölfar teknibyltingar. Það er orðið klisja núna, sko, sem fínt, hérna, þá er það orðið það venjuleg skoðun, að hérna, að tæknibyltingin hefur breytt, held ég, sko, miklu fleiri hlutum ef við áttum okkur á í daglegu lífi. Bara hugarfar, nálgun á sannleika, nálgun á samtöl, nálgun á stjórnmál. Aðgengi upplýsingum. Aðgengi upplýsingum er náttúrulega bara, þú veist, það ekki hægt að bera saman við hvernig það var fyrir 30 árum, sko. Og það bara heima síðu flettir upp hlutum núna sem þú þurftir að fara, þú veist, og spurja eitthvað fræðimann eða, þú veist, fara með eitthvað bókasafni eða láta stjórnmálamann segja manni það, sko, einmitt, sem er oft ekki endilega besta heimildin, sko. Ertu að taka þátt í einhverju stjórnmálastarfi núna eða ertu bara að hvíla þig? Þú ert virkur inn að Pírata? Já. Já, og held því áfram, sko. Hugst ekki þetta því. Nei. Ertu eitthvað búin að huglega það að bjóða þig fram aftur? Já, ég huglega það reglilega. Kom einhver niðurstaða? Nei, ég ætla að læra læra fyrir gjörðum og segja bara það kemur í ljós þegar þú veist listin settur fram skilur þegar það fyrir mig það en að óbreyttu þá hyggst ég að bjóða mig fram næst sko en ég ætla ekki að lofa því ég sé til hvernig verður þá kannski verður eitthvað annað fólk sem ég vil frekar styðja fullt af frábæra fólki hjá okkur sem að maður vill sjá hann að þingi Já, hvernig staðan? Píratar náttúrulega fóru í gegnum svolítið breytingar núna mitt ég meina með margfaldur þingflokkur á við þegar þú sest á þingi og svona einhverjir hafa svona þóst hafa orðið varir við svona einhverra vaxtaverki en hvernig gengur flokknum að takast á við þetta? Náttúrulega sko við höfum eiginlega verið að eiga við vaxtaverki frá því að við urðum svona svakalega vinsæl þarna á sínu tíma sko. Já. Þá bara streymdi nýjir meðlimir og þú veist og allt varð rosalega mikið. Þannig þeir eru kannski að ná meira jafnvægi núna bara. Já, við erum eiginlega orðin vön vaxtaverkjum, er að láta að segja sko. Já. En þeir náttúrulega eru þóttir staður auðvitað sko. En líka ég meina það verið tíma þingflokki allt öðruvísi heldur en verið þriggja manna þingflokki. Þannig að sko núna eins og hvað var þar nýja þingmenn sko sem ég reyna aðstoða eftir fremsta megni og ég segi öllum bara bjalli með eða eitthvað. Ég vantar langar að skrifa frumvarp eða eitthvað, hvað sem er. Og þá rekki mig á það að ég hef bara reynslaði að verið þriggja manna þingflokki sem er svolítið öðruvísi, þú veist. Einfaldir hlutir eins og bara hversu mikinn tíma þú hefur á þingflokksfundi, þú veist. Þú hefur bara nægan tíma og samt eiginlega ekki þú ert í þriggja manna þingflokki sko. Með 10 manns hvernig átti fólk að finna tíma til að tala saman, þú veist. Það er svo margt svona sem að og nefndastörfin. Nefndastörfin núna getum við mannað nefndir sem er nú bylting í röðum Pírata að geta mannað nefndir. Man hefði haldið að það væri sjálfsagt sko. Já. Í pólitík, en það er ekki þannig. Eitt af því skrýtna við alþingi. Kannski bara algjörlega lokum og mjög stutt. Þú sagðir á hann að ef að óbreyttu myndir bjóða þig fram næst, heldur að næst verði kannski fyrr en marga grunar og áður en að kjörtímabilinu líkur? Ég bara þor ekki að fara með það sko. Ég veit það ekki. Ég hef samt enga sérstaka ástæðu til að ætla það að það verði fyrri kosningar núna sko, en nú aftur.
Nei, einhver sérstak ástæðu til þess, þetta getur það gerst. Við komumst ekki lengra í bili, þökkum fyrir okkur í dag. Alla frekar upplýsingar eru inn á kjarnin.is og þar mun birtast fréttaskýring málum þáttarins á morgun fimmtudag. Þökkum fyrir okkur.